Эһигини өссө төгүл бу улуу кыайыы буолбута 49 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кыайыы күнэ төһө ыраатан иһэр даҕаны бу улуу кыайыы, улуу сэриигэ оҥоһуллубут улуу кыайыы суолтата улам дириҥник, улам суолталаахтык толкуйданан иһэр. Биһиги бу кыайыыга ситиһиигэ биһиги улуус дьоно-сэргэтэ кыттыбытыттан хаалбыт үтүө хаачыстыбаны, үтүө санааны биһиги кэлэр көлүөнэҕэ ыччаттарга биэрэр соруктаахпыт. Бу олус эппиэттээх сорук, биһи түмсүүлээх, биһи дьон туһугар бэриниилээх дьону-сэргэни кэлэр көлүөнэлэрбитинэ бу биһи улууспутугар кэлэр үйэ олох-дьаһах кэскиллээх буолуоҕа. Маны этэн туран, эһиэхэ наада улуус улуу кыайыы төһө ыраатан иһэр даҕаны оччонон биһи кутурҕаммыт эмиэ дириҥээн иһэр. Сэрии ыалларыгар, сэрии хонуутугар тыһыынчанан киһи миллионнорбут эдэркээн миллионнорбут охтубуттара. Онтон аҕайаҕа уох иитимньитэ иитэр киһитэ уох хаалан, бу дойдулара кыаммат кырдьаҕас оҕо дьахтар хоргуйан өлүүттэн, хоргуйуттан тахсыбыт ыарыыттан өлөн тураллар. Онон мин бастакы туһу көтөҕүөм этэ, бу бүгүн суох Сэриигэ кыттыбыт, сэрии хонугар хаалбыт, сэрии бириэмэтигэр ыарахан олохтон өлбүт дьон кэриэстэрин туһугар туран иһэн бу туоһу көтөҕөрү. Светлая память им, сложившим голову на полях сражений. Тоҕус сылга юбилейдаах ветераннар биһиэхэ уонча киһи баар. 70-ларын туолбуттар, 75-тэрин. Оттон биһиги бары өлүөр доруобай сылдьан бу төгүрүк дааталарын ыллахтара диэн эрэнэ сатыыбыт. Уонна Ол да буоллар Ийэ дойдум көмүскэлигэр илиигэр саах-саалаах тутан, өстөөхтүүн хабыр киирсийэ кыайан-хотон, тыыннаах эргиллэн кэлбитиҥ барыбыт үөрүүтэ-көтүүтэ буолбута. Ол үөрүүлээх, кыайыылаах саастан ыла хайы-үйэ 49 сыл биллибэккэ ааһа оҕуста. Ааһа оҕуста эн көмөр хара баттаххын маҥхатан, эдэр бэйэҕин оҕонньор гына. Олоҕуҥ бүгүҥҥү кэрэ бэлиэ күнүгэр эн үөрүүгүн көтүт, кэнэҕэһин да үрдүктүк сыаналана туруоҕар биһиги саарбаҕалаабаппыт. Алексей Наумович, Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатын баһылыга Тумусов, сэрии, үлэ уонна сэбилэниилээх күүстэр ветеранын улуустааҕы сэбиэттэрин председателэ Федорова. Маннык эҕэрдэ суругу уонна кыра сэмэй бэлэхпитин туттарабын көҥүлэ. Паркы.